السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب Ve bugün Ahmediye cemaatinde Müslim Mevud ile olarak gaybi haberiyle olarak tanınır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet'in doğruluğunu kanıtlamak için Yüce Allah'tan bir mucize istediydi. Olağanüstü bir alamet ki gayrimüslimlerin İslamiyet'e yaptıkları saldırıları sona ermişti. Onun için Hz. Mesih Maud Aleyhisselam duaya yattı ve Allah-u Teala olağanüstü bir alamet göstereceğini kendisine haber verdi. Bunun detaylarından ben şimdi bahsetmeyeceğim. Bu konuda birçok defa hutbe vermiş bulunuyorum da. Sonra her sene cemaat içinde Müslim Mevud ile ilgili gaybi haberin jalsaları olur. Bunlarda dahi ulemalar ve konuşmacılar bu konuda beyan ederler. Bu detay cemaatin önüne geliyor. Bu sene dahi jalsalar oluyor ve detayları cemaatin önüne gelecek. Ben bugün Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh'ın kendi kelimeleriyle bu gaybi haber konusunda ne beyan ettiyse ondan bahsedeceğim. Önünüze koyacağım. Bütün yönlerini kapsamak şu anda mümkün değil, ihate etmek. Birkaç referans okuyacağım ancak. 1944 senesinde Müslim Mevud ile ilgili gaybi haber, bunun arka planını beyan ederek Müslim Mevud dedi ki, bundan tam 58 sene önce ki şimdi 59. sene başlamaktadır şimdi 20 Şubat günü 1886 senesinde Huşyarpur'da konuşma yaptı. Dedi ki burada Huşyarpur'da bu o evde orada karşımda olan evde ki benim parmağım ona işaret ediyor. Bu evde o zaman tabela olarak anlatılıyordu. Yani oturma yeri değildi. Bir reisin fazla evlerinden bir ev idi. Tesadüfen orada bir misafir arada bir gelirdi yahut orada bir belki bir depo haline getirmiş olabilirler yahut orada hayvanlar olabilir. Kadiyan'ın bir şahsı ki Kadiyan'ın isimleri kendisini tanımıyorlardı. Kadiyan'ın insanların muhalefetini görerek onlar İslamiyet'i ve Resulullah'a muhalefet ediyorlardı. O zat Allah-u Teala ibadet etmek için ve onundan yardım dilemek için buraya geldi. Ve 40 gün insanlardan ayrı kalarak Yüce Rabbine dua etti.
40 günlük dualardan sonra Yüce Allah kendisine bir mucize verdi. O alamet, olağanüstü alamet şuydu: ben yalnız bu sözleri, sana verdiğim sözleri tamamlayacağım. Yalnız bu kadarla değil, senin adını dahi dünyanın dört bucağına götüreceğim. Bu sözü şanlı bir şekilde tamamlamak için sana bir oğul vereceğim. Onun bazı özel sıfatlar olacak. O İslamiyet'i dünyanın kenarlarına götürecek. Kelam-ı ilahinin marifetlerini insanlara anlatacak. Rahmet ve lütfun bir alameti olacak. Dini ve dünyevi bilgiler, İslamiyet'i yaymak için gerekli olan bilgilere sahip olacak, kendisine verilecek ve aynı şekilde Allah-u Teala kendisine uzun ömür verecek. Öyle ki dünyanın bütün kenarlarına kadar şöhret bulacak. Sonra bir yerde dedi ki, cemaatin düşmanları itiraz ederler. Bu yayınlandığı zaman bu broşür ki özet olarak beyan edildi. Tam olarak tam kelimeler size okunmadı. Şimdi birkaç kısmı beyan edildi. Dedi ki bu broşür yayınlandığı zaman düşman buna dahi itiraz etti. O zaman 22 Şubat 1886 senesinde başka bir broşür yayınladı. Düşmanlar itiraz ettiler. Öyle bir gaybi habere nasıl güvenebiliriz? Benim evimde bir oğul olacak. İnsanlar evlerinde oğullar doğmuyor mu? Şaz olarak bazı insanlar olabilirler ki onun bir oğlu olmasın. Yahut yalnız kızları olsun. Yahut genel olarak insanların elinde erkekler doğarlar. Ve onların doğumu özel bir alamet olarak beyan edilmiyor. Onun için eğer sizin evinizde dahi bir oğul doğarsa nasıl ispat edilecek ki dünyada bunun vasıtasıyla Allah-u Teala'nın özel bir alameti belli olacak. Bu itirazların, insanların bu itirazına cevap ederek 22 Şubat günündeki broşürde dedi ki bu yalnız bir gaybi haber değil. Aksine çok olağanüstü nişane asmanidir. Yani gökten olan bir alamettir. Allah-u Teala Celle Şanuhu onu bizim Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin doğruluğunu ve yüceliğini ispat etmek için göstermiştir. Sonra aynı broşürde dedi ki Allah-u Teala'nın lütfuyla Resulül Hatemül Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem'in bereketiyle Yüce Allah bu acizin duasını kabul ederek öyle bereketli ruh göndereceğini söz vermiştir ki onun zahiri ve batini bereketle bütün dünyaya yayılacak. Asıl şudur ki eğer siz yalnız oğul doğacağını haber verseydi kendi zatında bir gaybi haber olurdu. Çünkü dünyada insanların ne kadar az kısmı olursa olsun onların mutlaka öyle insanlar olur ki evlerinde bir evlat doğmaz. Sonra ikincisi şu ilan ettiği zaman yaşı 50'yi aşkın idi ve binlerce insan vardır ki 50 yaşından sonra onların çocukları doğmuyor artık. Sonra öyleler dahi vardır ki onların evinde yalnız kızlar doğar. Öyleler dahi var ki erkekler doğar fakat doğduktan sonra kısa bir müddet sonra ölürler. Ve bütün bu şüpheler burada mevcut idi. Onun için ilk olarak bir oğlun doğumundan bahsetmek bir insanın gücünde yok. Fakat kendisi bu itirazı kabul ederek diyor ki eğer ben kabul edersem yalnız bir oğlana haber vermek, doğumunun haber vermek gaybi haber olarak isimlendirilemez dersek o zaman soru şudur: ben yalnız bir oğul doğacağını ne zaman haber verdim? Ben demedim ki benim evimde bir oğul doğacak. Dedim ki benim evimde Allah-u Teala benim dualarımı kabul ederek öyle bereketli ruh göndereceğine dair söz vermiştir ki onun zahiri ve batini bereketler bütün yeryüzüne yayılacak. İşte o ilhamın özeti buydu. Ve Allah-u Teala sonra ben detaylarına gitmiyorum. Mesih Maud Aleyhisselam'ın bereketleri nasıl yayıldı biraz beyan edeceğim.
bir kısmını. Sonra şuna dikkat ettirerek, dikkat çekerek, yani bazı insanlar itiraz ederler, sen ki Müslim Mevud değilsin, o zaman da itiraz ederlerdi. Hatta bazen daha sonra da 300-400 sene sonra yahut 100-200 sene sonra Müslim Mevud doğacak. Müslim Mevud diyor ki, bazı insanlar derler ki Müslim Mevud Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gelecek neslinden 300-400 sene sonra doğacak. Şu anda ortaya çıkamaz. Fakat onlardan hiçbirisi Allah Teala'nın korkusunu duymuyor mu? Gaybi haberin kelimelerine baksın ve üzerinde düşünsün. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yazıyor. Şu anda İslamiyet'e itiraz ediliyor. İslam bir mucize gösterecek kuvvetine sahip değil. Pandit Lekram itiraz ediyordu. Eğer İslam doğruysa o zaman alamet göstersin bize, mucize. İndirman itiraz ediyordu. Eğer İslam doğruysa o zaman mucize gösterilsin. Kendisi Mesih Maud Aleyhisselam Allah-u Teala'ya dua ediyor ve diyor ki, Ya Rabbi öyle bir mucize göster ki bu mucize talebe edenleri İslamiyet'in doğru olduğunu göstersin. Bu indirman muradabadi vesaireye İslamiyet'i kabul ettirsin ve bu itiraz edenler bu mucizeyi görsenler ve bunlar diyorlar ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'ya dua ettiği zaman Allah-u Teala kendisine bu haber verdi ki bundan 300 sene sonra ben sana bir oğul vereceğim. O da İslamiyet'in doğruluğunun bir kanıtı olacak. Acaba dünyada hiçbir insan var mı ki bunun akıllı olduğunu kabul etsin? Bu öyle bir şeydir ki sanki birisi çok susamış olsun ve birisinin kapısına gitsin ve desin ki kardeşim ben çok susamışım, Allah aşkına bana su ver. O da desin ki evet sen üzülme, ben Amerika'ya mektup yazdım, oradan bu senin sonunda güzel bir esans gelecek ve sana şerbet olarak yaptıracağım ve gelecek sene sana vereceğim. Bir aptal dahi bu söz söyleyemez. Allah ve Resulüne isnat edemez. Aptalın birisi dahi böyle bir söz Allah ve Resulüne isnat edemez. Pandit Lekram, Munshi, Inderman, Muradabadi ve Kadiyan'ın Hinduları şunu diyorlardı. İslam konusunda böyle bir iddia etmek ki onun Allah dünyaya mucize göstereceği kuvvetine dairdir. Bu temelsiz bir iddiadır. Eğer bunda bir gerçek varsa bize gösterilsin bu böyle bir mucize. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın kapısına eğiliyor ve diyor ki Ya Rabbi ben sana dua ediyorum. Sen bana rahmet mucizesini göster. Sen bana kudret ve kurbet alametini göster. Demek ki bu pek yakında belli olmalıydı. Ki onlar yaşıyor olsunlar. Talep edenler nişan. Aynısı oldu. 1889 senesinde ben doğduğum zaman Allah-u Teala'nın verdiği gaybi haberlere göre doğduğum zaman onlar hayattaydılar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan alamet isteyenler. Sonra ben büyüyünce Allah-u Teala'nın alametleri daha açık bir şekilde, bariz bir şekilde belli oldu. Kendi bir rüyasından bahsederek nasıl bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gaybi haberi Müslim Mevud da doğru çıkıyor Müslim Mevud konusunda. Diyor ki ben bu müşabetleri beyan edeceğim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi rüyası vardır. Bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği gaybi haber ile olan rüyada ben bunu gördüm ki ben şöyle diyorum anal mesihul mevdu mesiluhu ve halifatuhu. Bu kelimelerin benim dilim üzerinde çıkması benim için bir acayip bir şeydi. Zahirde olabilir. Hayret verici. Fakat rüyada dahi öyle bir duruma girdim ki ben belki de korkudan uyanabilirdim. Bu ne elimden kelimeler, dilimden çıktı bu kelimeler. Bazı kimseler dediler ki Mesih nefs oluşunu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın broşüründe 20 Şubat 1888 senesinde de vardır.
Ben onu okuduydum fakat ben hutbe okuduğum zaman o broşürün bu kelimeleri benim zihnimde değildi. Hutbeden sonra galiba ikinci gün Mevlevi Seyyid Server Şabe dikkatimi çekti. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın broşüründe dahi yazılıdır. O dünyaya gelecek ve kendi Mesih nefs ve ruhul hakkın bereketiyle birçok insanlara hastalıktan şifa verecek. Bu konuda burada dahi Mesih kelimesi kullanılmıştır. İkincisi ben rüya gördüm. Ben putları kırdırdım. Bunun işareti dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği gaybi haberin ikinci kısmında vardı. Ki o ruhul hakkın bereketiyle birçok insanlara şifa verecek hastalıklardan. Diyor ki ruhul hak tevhidin ruhu demektir. Ona denir ve asıl şudur ki asıl Allah-u Teala'nın varlığıdır, zatıdır. Diğer bütün varlıklar gölgelerdir. Ruhul haktan murad tevhidin ruhudur. Bunun konusunda denmişti ki onun bereketiyle birçok insanlara hastalıktan şifa verecek. İkincisi ben şunu dahi gördüm. Ben koşuyorum. Hutbede ben zikrettim. Rüyada yalnız bu değil ki ben hızlı yürüyorum. Aksine ben koşuyorum ve yer benim altımda küçülüyor. Bisre mevud olarak gaybi haberde de bu vardı. O hızlı bir şekilde ilerleyecek. Aynı şekilde rüyada ben gördüm ki ben gayri ülkelere gittim. Ve orada dahi ben kendi işimi bitirmedim. Daha ileri gitmeye niyetleniyorum. Ben söylediğim gibi ey Abdüşşekur ben şimdi ileri gideceğim. Ve ben bu yolculuktan geri geleceğim zaman göreceğim ki bu arada sen tevhidi kurdun mu? Şirki yok ettin mi? Ve İslam ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatını insanların kalbine soktun mu? Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala bir kelam indirdi. Orada da dahi buna bir işaret vardı. Yazılıdır. O yeryüzünün kenarına kadar şöhret bulacak. Bu kelimeler dahi onun uzağa gideceğine ve yürüyeceğine işaret ediyor. Sonra bu gaybi haberde zikir vardır. Zahiri ve batini bilgilerle doldurulacak. Buna dahi rüyamda dikkat edilmiştir. Ben rüyamda diyorum şiddetli bir şekilde ben oyum ki İslam bilgileri ve Arapça ve bu dilin felsefesi anasının kucağında bana verildi. Süd ile birlikte sonra Celal-i İlahi'nin zuhuruna mucib olacak. Bu konuda dahi rüyada bir açıklama vardır. Söylediğim gibi rüyada benim dilim üzerinde tasarruf edildi. Ve dilimden Allah-u Teala konuştu dilimle. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Ve benim dilimle konuştu. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam geldi. Ve benim dilimle konuşmaya başladı. Bu Celal-i İlahi'nin çok olağanüstü bir zuhuruydu ki gaybi haberde bunun zikri vardı. Bu dahi her ikisi arasında bir benzerlik vardır. Sonra yazılıdır. Sahibi şiko ve azmet ve devlet olacak. Gaybi haberin kelimeleri buydur ve rüyada gösterildi ki bir kavim var. Ben bir insanı lider olarak koyuyorum ve bir kuvvetli bir kral nasıl tebaasına diyor ki ben ona diyorum ki Abdüşşekur sen benim önümde sen sorumlu olacaksın. Senin ülken pek yakında tevhide inansın. Şirki terk etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına göre hayatını geçirsin. Amel etsin. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini daima gözlerinin önünde bulundursun. Bu şikyo yani yücelik ve azmetin belirtisidir ki benim dilim üzerinde bu kelimeler çıktı. Sonra gaybi haberde şu vardır. Biz ona ruh üfleyeceğiz. Ruhumuzu. Bu şuna işarettir ki ona kelam-ı ilahi nazil olacak ve rüyada onun zikri dahi vardır. İlahi tasarrufa göre rüyada ben zannediyorum ki ben konuşmuyorum. Allah-u Teala tarafından
ilham olarak benim dilim üzerinde kelimeler vardır. Bu kelimelerin tamamlanması konusunda işaret edilmiştir ki biz ona kendi ruhumuzu üfleyeceğiz. Sonra rüyanın bu kısmı dahi gaybi haberi tasdik ediyor. Ben zannediyorum rüyamda ki her adım attığım her adım eski bir vahiye göre ben atıyorum. Şimdi ben düşünüyorum ki gelecekte benim yapacağım yolculuk eski bir vahiye göre olacak. Bundan işaret Müslim Mevud'un gaybi haber ile işareti vardı ve benim hayatım ona göredir ve ilahi tasarrufuma göredir ve ben zannediyorum ki eski vahiye göre bir şüphe bırakıldı. Kimin gaybi haberi var burada? Bunda hükme şudur ki Müslim Mevud'a dikkat ettirerek bu zihni benim bu konuda olan bilgime girmesin. Rüya ve ilhamda Allah-u Teala tarafından daima bu gibi yollar yapılır ve gökteki sırlarda bazı müşabiyetler vardır ki benim rüyam ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği gaybi haber arasında bu benzerlik vardır. 1936 senesindeki şuraya hitaben eshabların daha birçok kimse vardı ve tabilerin çoğu dahi vardı. Müslim Mevud radıyallahu anh dedi ki şimdi 1936 senesi çok uzun zaman önce 8 sene öncenin zikri vardır. Müslim Mevud'a göre bu gaybi habere göre ben dedi ki ben Müslim Mevud'um. 8 sene önce beyan ediyor. O zaman bizim cemaatimiz için hilafet yalnız hilafet sorusu değil başka iki soru vardı. Birisi peygamberlikle yakın olma sorusu ve ikincisi mev'ud hilafet sorusu. Her ikisi öyledir ki her halifeye inananlar buna nasip olamaz. Bunun küçük zikrini daha önce de beyan etmiş bulunuyorum. Geçen senedeki bir hutbemde galiba dedi ki bundan 100 sene 200 sene sonra biat edenlere bunlar nasip olmayacaklar. Bu zamanın insanları ayrı halifeleri buna muhtaç olacak ki bizim sözlerimiz ve bizim amelimiz ve bizim sözlerimizden hidayet bulsunlar. Bizim sözlerimiz bir yana şuna muhtaç olacaklar ki sizin sözleriniz, amelleriniz ve kavillerinizden, sözlerinizden yol bulsunlar. O zaman eshaplar mevcut idiler, onun zikri var. Diyor ki o halifeler olacak fakat diyecekler ki Zeyd filan hilafet zamanında şöyle dedi. Şöyle yaptı. Bizim dahi ona göre amel etmemiz lazım. Bu yalnız hilafet ve nizam sorusu değil. Öyle bir sorudur ki din sorusudur. Sonra yalnız hilafet sorusu değil. Öyle bir hilafet sorusudur ki mev'ud hilafettir. İlham ve vahiy ile kurulan hilafet söz konusudur. Bir hilafet şu olur ki Allah insanlar arasında halifeyi seçer. Seçtirir ve kabul eder. Sonra bu hilafet öyle değil. Kendi hilafeti konusunda dedi ki bu öyle bir hilafet değil. Ben yu bakımdan halife değilim ki birinci halifenin vefatının 2. gününde Ahmediye cemaatinin insanları birleşerek benim hilafetimi kabul ettiler. Aksine şu bakımdan dahi halifeyim. Hazreti birinci halifenin hilafetinden önce Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Yüce Allah-u Teala'nın ilhamıyla dediydi ki ben halife olacağım. Onun için ben halife değil mev'ud halifeyim. Ben memur değilim ama benim sesim Allah-u Teala'nın sesidir. Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla onun haberini vermişti. Sanki bu hilafetin makamı peygamberlik ve hilafet arasında bir yerdir. Ve bu zaman öyle bir zaman değil ki Ahmediye cemaati bunu boş geçirsin ve Allah-u Teala dışında başarılı sayılsın. Nasıl bu doğruysa ki peygamber her gün gelmiyor, aynı şekilde bu da gerçektir ki mev'ud halifeler her gün gelmezler. Sonra bu öyle demek ki filan söz
benden 20-25 sene sonra peygamber şöyle dedi, bu dahi her gün nasip olmuyor. Maneviyet ve kurb, yakınlık insanın kalbinde doğabilir. Şöyle diyen ki bundan 100 sene 30 sene önce Allah-u Teala'nın mürseli şöyle buyurduydu. O kalbinde nasıl doğabilir ki desin ki bundan 200 sene önce Allah-u Teala'nın Resulü şöyle demişti. Çünkü 200 sene sonra diyen onu doğrulayamaz. Ama 20-30 sene sonra söyleyen onu tasdik edebilir. O bakımdan dedi ki o zamanın insanların sözleri gelecekteki halifeler onlardan ders alarak beyan edecekler. Sonra insanların demesi üzerine siz Müslümansunuz, ilan niye etmiyorsunuz? İlan 1944 senesinde ilan etti. Dedi ki insanlar çaba ettiler ki ben iddia edeyim, ben Müslüman mevudum diye. Ama ben asla onun ihtiyacını duymadım. Muhalifler derler ki sizin müritleriniz size Müslüman mevud diyorlar. Ama siz kendiniz iddia etmiyorsunuz. Ben diyorum ki iddia etmeme ne gerek var? Eğer ben Müslüman mevud isem benim iddia etmemem ile bu hiçbir şey değişmez. Benim inancım şudur. Gaybi haber gayri peygamber için olan bir zat için olursa onun için iddia etmek gerekli değil. Peygamber olmayan bir insan için verilen gaybi haber konusunda iddia etmek gereklidir ve ben de peygamber değilim. O zaman böyle bir iddia etmeme ne gerek var? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tren için gaybi haber vermişti. Trenin iddia etmesi gerekli mi? Deccal için haber vermişti. Deccal'ın iddia etmesi gerekli mi? Evet, memurun yani Allah'ın Resulü konusunda iddia gereklidir. Peygamber bilsin yahut bilmesin bu zat onun zatıyla tamamlanmıştır. Gayrı peygamber için bir gerekli fark etmez. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söyledikten sonra bu haberler verildi. Kaç kişi onlar arasından haber iddia ettiler. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan duydum. Remzeg dahi kendi zamanının müceddididir. Ama öyle bir iddiada bulundu mu? Ömer bin Abdülaziz'e müceddid deniliyor. Onun bir iddiası var mı? Gayrimamur için bir iddia gerekli değil. İddia yalnız peygamberler için gerekli olur. Gayrimamurun yalnız işine bakmak lazım. Eğer tamamlanıyorsa onun işi, onun iddiasına ne gerek var? Bu durumda inkar ederse dahi diyeceğiz ki budur gaybi haberinden murat edilen. Eğer bir müceddid olduğunu iddia ederse, inkar ederse dahi diyeceğiz ki kendi zamanının müceddididir. Çünkü müceddid için bir iddia gerekli değil. Dava yalnız öyle müceddidler için ki onlar memur olsunlar. Ama gayri memur olanlar düşmekte olan İslamiyet'i ayağa kaldırsınlar ve saldırılara göğüs gersin. O ister bilsin bilmesin biz ona müceddid diyeceğiz. Müceddidin işi nedir? İslamiyet'in düşmekte olan onurunu korumak ve saldırılara göğüs germek, cevap vermek. Evet, memur müceddid olabilir iddia eden. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi. Onun için benim tarafımdan iddia etmeme gerek yok. Ve muhaliflerin bu sözlerinden üzülmemem lazım. Asıl izzet şudur ki Allah-u Teala tarafından onur verilir insana. İster dünyanın gözünde insan zelil, düşük sayılsın. Eğer Allah-u Teala'nın yolunda yürürse onun katında mutlaka onurlu olacak. Ve eğer birisi yalan söyleyerek kendi yalancı davasını iddia ederse dahi, ispat ederse dahi ve insanlarda üstün kazanırsa dahi hile yaparak Allah katında o onura sahip olamaz. Allah-u Teala'nın kapısında onurlu olmayan birisi zahirde ne kadar onurlu olursa olsun bir şey kaybetmiştir, elde etmemiştir bir şey. Ve sonunda bir gün düşecek, zelil olacak.
zillete uğrayacak. Sonra 1944 senesinde iddia ettiği zaman Müslüman Mevud oluşundan dedi ki bizim cemaatimizin dostları bu ve buna benzer gaybi haberler benim önüme koydular sık sık ve ısrar ettiler. Ben bunların misdak olduğumu beyan edeyim. Fakat ben onlara daima dedim ki gaybi haber kendi mistakını bizzat ortaya çıkarır. Eğer bunlar benim hakkımda ise zaman bizzat şehadet verecek. Ben bunlardan murat benim. Eğer benimle ilgili değil ise o zamanın şehadeti benim aleyhimde olacak. Her iki durumda benim söylememe gerek yoktur. Eğer bunlar benim hakkımda değil ise o zaman nasıl ben günahkar olayım ki bunu gaybi haberler benim içindir. Eğer benim için ise o zaman acele davranmama ne gerek var? Zaman kendisi onu ortaya çıkaracak. Kısacası ilham-ı ilahide denildiydi. Onlar dediler ki gelecek olan budur. Biz başkasının yolunu mu bekleyelim? O kadar soru sordular. O kadar soru bana sordular ki uzun zaman geçti aradan. Onun için uzun zaman konusunda dahi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamlarında bilgi vardır. Mesela Hz. Yakub Aleyhisselam hakkında Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri dediler ki sen Yusuf'tan bahsedeceksin, sonunda belki öleceksin yahut helak olacaksın. Ve aynı ilham Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a dahi ilham aldı bu ilham. O ilhamın alması ki Yusuf'un kokusunu alıyorum gösteriyordu ki Allah-u Teala'nın rızasına göre uzun zaman sonra bu belli olacak. Ben şimdi dahi inanıyorum. Eğer bu gaybi haberler konusunda Allah-u Teala tarafından bana ölüme yakın bilgi verilmeseydi ki benimle ilgilidir, ölünceye kadar bana bilgi verilmeseydi ve gerçek bizzat kendileri ortaya çıksaydı bu haberler benim zamanında ve benim elimle doğru çıkmıştır. Onun için ben onlara misdakı benim. Bir mahsur yoktu bunda. Bir ilhamın destekleyici olması fazla bir şeydir. Fakat Allah-u Teala kendi rızasına göre bunu eğer belli ettiyse ve bana bilgi dahi verdiyse bu konuda Müslüman Mevud ile alakalı olan gaybi haberler benim içindir. Ben ilk defa bugün bütün o gaybi haberleri getirterek baktım. Ben onların anlamlarını anlayayım ve Allah-u Teala onlarda ne beyan etmiştir diye beyan edeyim. Bakayım bizim cemaatimizin dostları bana isnat ediyorlardı bunları. Onun için ben daima bu gaybi haberleri okumaktan çekiniyordum ve korkuyordum ki yanlış bir düşünce aklıma gelmesin. Fakat ben bugün ilk defa onların hepsini okudum. Şimdi onları okuduktan sonra ben Allah-u Teala'nın lütfuyla inanıyorum kesin bir şekilde ki Allah-u Teala bu gaybi haber benim vasıtamla tamamlamıştır. Bu gaybi haberi. Ya öyle bir zaman idi ki dedi ki benim ihtiyacım yok ilan etmeme. Ve sonra öyle bir zaman geldi ki Allah-u Teala kendisine açıkladı. Belli etti ki Müslüman Mevud sensin. Onun için ilan et. O zaman itiraz edenlerin ve inanmayanlara meydan okudu ve dedi ki ben diyorum ki Allah-u Teala'nın adına yemin ederek diyorum. Ben Müslüman Mevud'un misdakı benim bu gaybi haberin. Ve bana Allah-u Teala bu gaybi haberleri göre beni göndermiştir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam söylemişti bu gaybi haberleri. Her kim zannediyorsa ki ben iftira ediyorum ya bu konuda yalan söylüyorum gelsin ve bu konuda benimle mübahaleye yatsın. Yahut Allah-u Teala'nın adına yemin ederek desin ben yalan söylüyorum. O zaman Allah-u Teala kendisine azap verecek ve kararını verecek. Kim yalancıdır ve kim iftiracıdır onu Allah belli edecek. Eğer böyle bir yemin ederse. Sonra gaybi haberin bazı kısımların bir kısmını beyan edeceğim. Mesela bir kısmı şöyleydi ki ulûm-i zahiri ve batini ile doldurulacak. Ulûm-i zahiri bilgiler
hadislerin bir kısmını aldı Müslim Mevud bir yerde, dedi ki bu gaybi haberin anlamı şudur ki zahiri bilgileri öğrenmeyecek, Allah-u Teala tarafından kendisine bunlar öğretilecek. Bunu unutmamamız lazım. Burada denilmemiştir. Zahiri bilgilerde maharetli olacak. Kelimeler şöyledir ki zahiri bilgileriyle doldurulacak. Bunun anlamı şudur ki başka bir güç ona bu ilimler, bilgiler kendisine öğretecek. Bu zahiri bilgiler kendisine öğretecek. Kendi çabası ve çabasının içinde bir payı olmayacak. Burada zahiri bilgilerden murad hesap, matematik ve bilgiler murad olamaz. Çünkü burada doldurulacak diye kelimeler vardır. Onlar gösteriyor ki Allah-u Teala tarafından bu bilgiler kendisine verilecek. Ve Allah-u Teala tarafından bilgi ve hesap, matematik ve coğrafya insana öğretilmez. Aksine din ve Kur'an öğretilir. Bu gaybi haberin bu kelimeleri ki zahiri bilgilerle doldurulacak, anlamı şudur ki Allah-u Teala tarafından kendisine din bilgileri ve Kur'an bilgileri öğretilecek ve Allah-u Teala bizzat kendisine öğretecek. Benim talimatım nasıl olduysa siz onu biliyorsunuz. Kendi zatında gösteriyor ki insanın eli yoktu benim talimatımda, benim öğretimde. Benim hocalarım arasında bazılar yaşıyorlar ve bazıları vefat ettiler. Benim eğitim konusunda en fazla minnetim 1. halifenin lütfudur bana. Sonra diyor ki Allah-u Teala kendi melek vasıtasıyla bana Kur'an-ı Kerim bilgisini verdi. Ve benim içimde öyle bir yetenek koydu ki nasıl bir insana hazinenin anahtarı verilsin, aynı şekilde bana Kur'an-ı Kerim'in anahtarı verilmiştir. Dünyanın hiçbir alimi yok ki benim önüme çıksın ve ben Kur'an-ı Kerim'in üstünlüğünü kendisine ispat edemeyeyim. Lahor'da konuşuyordu. Dedi ki burası Lahor'dur. Burada üniversite mevcuttur. Birçok fakülte vardır. Büyük bilgin insanlar burada mevcuttur. Hepsine diyorum hangi bilgi olursa olsun benim önüme çıksın. Dünyanın hangi profesörü benim önüme çıkarsa çıksın. Bilgin gelsin önüme. Kendi bilgi vasıtasıyla Kur'an-ı Kerim'e saldırsın. Ben Allah-u Teala'nın lütfuyla öyle bir cevap vereceğim ki dünya kabul edecek ki onun itirazı reddedilmiştir. Ve ben iddia ediyorum ki ben Allah-u Teala'nın kelamı ile cevap vereceğim. Ve Kur'an-ı Kerim'in ayetleri vasıtasıyla onun itirazlarını reddedeceğim ve göstereceğim. Bir konu yazdıydı, makale Ahmediyet'in mesajı. Orada Ahmediyet konusunda soru soranlar Ahmediyet nedir? İzah etmişti. O makalede bir yerde kendisi diyor ki ben yazar birçok bilgiler meleklerden öğrendim. Bir defa melek bana Fatiha suresini öğretti ve o günden bugüne kadar Allah-u Teala Fatiha suresinin o kadar anlamlarını bana benetmiştir ki onların sınırı yoktur. Ve iddia ediyorum hangi dinden olursa olsun, hangi konuda olursa olsun bütün kitaplar eserden çıkarabilen daha fazla bilgiler ben yalnız Fatiha suresinden çıkarabilirim. Uzun zamandan beri ben meydan okuyorum. Fakat bugüne kadar hiçbir insan onu kabul etmemiştir. Bari Teala, Allah-u Teala'nın varlışı ve tevhid-i Bari Teala, risalet, şeriatin kamilenin ihtiyacı, gereksinmesi, insan, takdir, cennet, haşir, neşir, cennet ve cehennem, risalet ve onun gereksinmeleri, şeriat-i kamilenin alametleri ve insan oğulları için onun ihtiyacı, dua, takdir, haşir ve neşir, cennet ve cehennem, bütün bu konularda Fatiha suresinden öyle bilgi vardır ki diğer dinlerin yüzlerce sayfaları dahi o kadar bilgi veremezler. Sonra dedi ki halife seçildikten sonra Allah-u Teala bana Kur'an bilgilerini o kadar çoklukla açtı ki kıyamete kadar ümmeti Müslüme buna muhtaçtır ki benim kitaplarımı okusun ve onlardan istifade etsin.
hangi İslami meseledir ki Allah-u Teala benim vasıtamla detaylı bir şekilde onu açmış olmasın. Mesele-i nebüvvet, mesele-i küfür, mesele-i hilafet, takdir meselesi, Kur'an'ın inkişafı, bilgilerin, İslam iktisadı, İslam politikası, İslam 1300 seneden beri bir detaylı bir şekilde bilgi yoktu. Allah-u Teala bana lütfetti ve benim vasıtamla Yüce Allah bu konu konusunda Kur'an-ı Kerim'in marifetlerini açtı. Bugün dost ve düşman herkes ondan istifade ediyor. Birisi bana 100 defa küfür etsin, sövsün. Her kim İslamiyet'in talimatını dünyaya yaymak isterse mutlaka bana minnettar olması, benden yardım alması gelecek. Ve benim lütfundan dışarı çıkamaz. İster peygami olsunlar ya Mısırlı olsunlar. Onların çocukları ne zaman dine hizmet etmeye niyetlenirlerse buna mecbur olacaklar ki benim kitaplarımı okusunlar ve ondan istifade etsinler. Ben böbürlenmeden diyebilirim ki bütün halifelerden daha fazla benim vasıtamla makaleler biriktirildi, bilgiler biriktirildi. Bana ne kadar severlerse sövsünler, onların yanında eğer Kur'an bilgileri varsa benim vasıtamla olacak ve dünya şunu söylemeye mecbur olacak. Ey ahmaklar, sizin elinizde olan ondan aldınız. Sonra ona muhalif ediyorsunuz? Sonra bir hutbede dedi ki bizim bir hocamız vardı. Amirul-Muminin diyor ki ben bunu terk ediyorum. O çok uzundur. Sonra diyor ki 1907 senesinde ilk olarak Üstadın hikayesi şudur ki Müslim Mevud'un dersine giriyordu ve diğer hocaların dersine girmiyordu ki orada ben yeni noktalar bulamıyorum. Özeti budur. Sonra bir yerde diyor ki 1907 senesinde ilk olarak ben konuşma yaptım. Bir celsaydı. Birçok insan vardı. Birinci halife dahi oradaydı. Ben Lokman suresinin 2. rukuunu okudum. Sonra onun tefsirini beyan ettim. Benim durumum şöyleydi ki ben ayağa kalktığım zaman daha önce ben hiç halk arasında bir konuşma yapmamıştım. Benim yaşım dahi 18 idi o zaman. Sonra o zaman bir halife dahi oradaydı. Encümenin üyeleri dahi vardı. Ve birçok insan vardı. Onun için benim gözlerimin önünde gözlerim karardı. O zaman bilmiyordum ki benim önümde kim oturuyor ve kim yoktur. Konuşma yarım saat ya 45 dakika devam etti. Konuşmayı bitirdikten sonra oturdum, hatırlıyorum. Birinci halife radıyallahu anh ayağa kalktı ve dedi ki Mia, ben sana tebrik ediyorum. O kadar güzel bir konuşma yaptın. Ben seni memnun etmek için demiyorum. Ben kesin söylüyorum ki ben çok okuyan birisiyim ve büyük tefsirleri okudum. Fakat ben bugüne senin konuşmanda öyle anlamlar okudum ki eski tefsirlerde değil, ben dahi önce bilmiyordum. Şimdi bu Allah-u Teala'nın lütfuydu. Yoksa gerçek şudur ki o ana kadar benim mutalam geniş değildi ve Kur'an-ı Kerim üzerinde daha fazla ben düşünmemiştim. Sonra dahi Allah-u Teala benim dilim üzerinde öyle marifetler beyan ettirdi ki daha önce beyan edilmemişti. Ulûm-i batini ile doldurulacak. Bu konuda anlatıyorum. Zahiri bilgiler sonra batini bilgiler ile doldurulacak. Diyor ki batini bilgilerden murat öyle has bilgilerdir ki Allah Teala'nın zatına hastır. Mesela gayb ilmi öyle kullarına açar ki dünyada onlara büyük hizmet verir ki Allah-u Teala ile alakaları belli olsun ve onlar vasıtasıyla insanların imanları tazelensin. Bu konuda dahi bana çok lütfetti ve yüzlerce ilham aldım ve rüya gördüm ki gayb bilgisini kapsıyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hayatında dahi hilafet sorusu daha yoktu. Bana Allah-u Teala tarafından ilham oldu. İnnellezîne tabauka fevkellezîne kaferu ila yevmil kıyamate. Yani sana inananlar sana muhalif olanlardan daha üstün olacak. Kıyamete kadar onlardan üstün çıkacaklar. Bu ilham ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a anlattım. Yazdı Mesih Maud Aleyhisselam onu. Bu öyle ayettir ki Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam konusunda vardır. Fakat orada kelimeler şöyledir.
ve cailul lazine tabauka fawqa lazine kafaru ila yevmil kıyamah. Ben senin inkar edicilerinin üzerine sana inananları üstünlük vereceğim. Fakat bana olan ilham şudur. İnnel lazine tabauka fawqa lazine kafaru ila yevmil kıyamah. Bu eskisinden daha kuvvetlidir. Yani ben kendi zatımın adına yemin ederek diyorum ki ben sana inananları, sana inkar edenlerden daha üstün çıkaracağım. Bu ilham beyan ettiğim gibi ben Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a söyledim ve kendisi onu yazdı. Ben uzun zamandan beri bunu anlatıyorum arkadaşlara. Bunun neticesinde görünüz. Nasıl bana muhalefet edildi ve Allah-u Teala bana zafer verdi. Gayrimubayiler 1. halife zamanında şunu söyleyerek ki bu çocuktur. Bunun için cemaat mahvedilmeye çalışılıyor. Propaganda yaptılar. Ama etkisiz kaldı bu. Ben bunlardan o zaman bilmiyordum bunları. Bir gün sabah namazında ben Hazreti Ammacan'ın odasında camiye bitişik olan odada ben namazı bekliyordum. Yürüyordum orada. Camiden gürültü duydum. İnsanların yüksek sesini duydum. Sanki kavga ediyorlarcasına. Onlardan bir ses ben tanıdım. Şeyh Rahmetullah'ın sesiydi. Dedim ki coşkulu bir şekilde diyordu. Takva etmek lazım. Allah'ın korkusunu duymak lazım. Bir çocuğu ilerleterek cemaat mahvediliyor. Bir çocuk uğruna bu fesat vardır. Ben o zaman bunlardanları bilmiyordum. Onu anlayarak dedim ki o çocuk hangisidir diye düşündüm. Bunun için bu kelimeler kullanılıyor. Ben dışarı çıktım ve galiba Şeyh Yakub Ali Bey'e sordum. Bugün camide bir gürültü vardı. Şeyh Rahmetullah ne diyordu? Bir çocuk için bu fesat vardır. O çocuk hangisidir? Ki Şeyh Bey ona işaret ediyordu. Gülerek bana dedi ki o çocuk sensin. Başka kimdir? Sanki benimle onun misali öyleydi ki deniyor ki bir kör ve gözlü yemek yiyorlardı. Kör dedi ki ben göremiyorum ve bu her şeyi görüyor. Lazimen benden fazla yiyor olacak. Bunu düşünür düşünmez hemen yemek yemeye başladı hızlı bir şekilde. Sonra düşündü ki benim bu hareketimi görmüş olacak ve şimdi o da hızlı bir şekilde yiyor olacak. Ben ne yapayım? Her iki eliyle yemeye başladı. Sonra dedi ki bunu şimdi görmüş olacak ve o da her iki eliyle yiyordur demek ki. Ben şimdi nasıl fazla yiyeyim? Bunu düşünür düşünmez bir eliyle yiyordu ve ikinci eliyle kendi kucağına atmaya başladı pilavları. Sonra dedi ki bunu dahi görmüş olacak. O da aynısını yapacak. Bunu düşünür düşünmez tabağı kaldırdı ve dedi ki şimdi artık benim payım kaldı. Sen kendi payını almış bulunuyorsun. Ve ikinci zatın durumu öyleydi ki bir lokma dahi yememişti. O körün hareketini görerek gülüyordu ki bu ne yapıyordur diye. Benim ve onların durumu dahi aynen öyledir. O da körler gibi daima düşünüyorlar. Ben şimdi böyle bu şimdi şöyle olacak, şimdi böyle yapacak, cemaati şöyle aldatacak. Ve benim hiç haberim dahi yoktu ki benim aleyhimde ne oluyor. Ben yalnız Allah-u Teala'nın zatına tevekkül eyleyeceğime başka bir şey yapmıyordum. Ve durumdan ben bilgisizdim. Zannediyordum ki başka bir çocuktur zikredilen. Fakat buna rağmen onların o zaman etkileri vardı. Ve cemaat üzerinde onların etkisi vardı. Allah Teala onun bütün propagandalarını etkisiz bıraktı ve bana zafer nasip etti. Sonra diyor ki 3'ü 4 yapmak konusunda bu da doğru değil ki 3'ü 4 yapanın alametleri bana göre değil. Ben Allah-u Teala'nın lütfuyla birçok şekilde 3'ü 4'ü yapan birisiyim. İlk olarak şu ki benden önce Mirza Sultan Ahmet, Mirza Fazıl Ahmet ve Beşir avval doğdular ve dördüncüsü ben doğdum. İkincisi şu ki benden sonra Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın 3 oğlu oldu ve böylece ben 3'ü 4 ettim. Yani Mirza Mübarek Ahmet, Mirza Şerif Ahmet ve Mirza Beşir Ahmet ve dördüncüsü ben. Üçüncüsü şöyle ki 3'ü 4 yapan oldum. Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın diri evladından biz yalnız 3 kardeş, ben
Mirza Beşir Ahmet ve Mirza Şerif Ahmet Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanıyorduk. Kendi manevi evlatlarına girmiştik. Mirza Sultan Ahmet kendi manevi zürriyetine girmemişti. Birinci halifeye çok güveniyordu. Fakat buna rağmen kendi zamanında Ahmedi olmadı. Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir rüyasından anlaşılıyordu ki Allah-u Teala kendisi için hidayet mukadder kılmıştır. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve ondan sonra birinci halife zamanında o Ahmediye cemaatine girmedi. Benim zamanım başlayınca Allah-u Teala öyle durum ortaya çıkardı ki benim vasıtamla Ahmediye cemaatine girdi. Öylece Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir çocuğu Allah-u Teala olağanüstü bir durumda benim elim üzerinde biat etmeyi nasip etti kendisine. Halbuki o benim büyük abim idi. Ve abi için küçük kardeşinin eli üzerinde biat etmek zor olur. Biatten sonra bizzat anlattı. Ben uzun zaman biat etmedim. Eğer ben biat edersem Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat ederdim. Yahut birinci halife eli üzerinde ben biat ederdim ki ona çok güveniyordum. Kendi küçük kardeşimin eli üzerinde nasıl biat edeyim? Fakat diyordu ki sonunda ben dedim ki bu acı şerbeti içmem lazım. Bu bardağı mutlaka içmek lazım. Sonunda benim elimin üzerinde biat etti ve böylece Allah-u Teala 3'ü 4 yapan haline getirdi beni. Allah-u Teala. Çünkü manevi durum bakımından Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla zürriyet arasında yalnız biz 3 kardeşidik. Fakat ondan sonra 3'ten 4 olduk. Ve böylece ben 3'ü 4'e çeviren oldum. Ki ben ilhamın 4. senesinde doğdum. 1986 senesinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu gaybi haber vermişti. Diyor ki bu bakımdan ben 3'ü 4'e çevirdim. Ben ilhamın 4. senesinde doğdum. 1886 senesinde Mesih Maud Aleyhisselam bu gaybi haber verdi ve 1889 senesinde ben doğdum. Ve 1886, 87, 88 ve 89 tam 4 sene yani 3'ü 4 yapan arasında bu dahi haber verilmişti ki benim doğumum gaybi haberinden 4. senesinde doğacağım ve 3'ü 4'e çevireceğim ve aynısı yaşandı. Ve buna göre benim viladetim oldu, benim doğumum. Celal-i İlahi'nin zuhurunu belli edecek. Diyor ki 5. haber şu verilmişti. Onun nuzulu Celal-i İlahi'yi belli edecek. Bu haber dahi benim vasıtamla tamamlandı. Benim hilafet halife seçilmedikten sonra 1. savaş oldu ve şimdi 2. savaştır. Burada Celal-i İlahi belli oluyor dünyada. Belli birisi diyebilir ki şu anda 100 binlerce insan yaşıyorlardır. Bu savaşları doğruluk konusunda gösterebilirsen her insan buna işaret edebilir ve diyebilir ki bu savaşlar benim doğruluğumun alametidir diyebilir. Bu konuda benim cevabım şudur. Eğer o 100 binlerce insan arasında şu anda yaşayan bu savaşların haberi verildiyse o zaman her yaşayanın doğruluğunun alameti olabilir. Her dirinin alameti olabilir. Eğer onlara bu savaşlardan bilgi verilmediyse o zaman kime bu savaşların detayları bildirildiyse onun hakkında Celal-i İlahi belli oluyor denilecek. Sonra hızlı bir şekilde ilerleyecek. Ben halife seçildiğim zaman hazinede yalnız 14 ana vardı ve 18 bin rupi borç vardı. Ben ilk broşür yazdığım zaman unvanı şuydu. Allah-u Teala'nın işine mani kim olabilir? Onu basmak için dahi elimde para yoktu. O zaman bizim büyük babamızın elinde para vardı cami için. Ben borç aldım ondan 200 rupi. Ve dedi ki ne zaman para gelmeye başlarsa sen o 200 rupi geri verirsin. Demek ki ben ondan borç alarak bu broşürü yayınladım. Fakat o zaman cemaatin liderleri bana muhalif idiler. Cemaatin liderleri benim muhalifim idiler ve hazine boştu. Yalnız 14 ana vardı. Yani 1 rupi da 16 ana olur. Tam 1 rupi dahi yoktu. Bugün hesabına göre 87-88 kuruş. Ve o zaman 18 bin borç vardı encümen üzerinde. Encümen dahi
Encümenin sekreteri benim muhalifim idi. Medresenin müdürü bana muhalif idi. Bu kelimeler idi. Ben Allah-u Teala'nın rızasına göre yayınladım. Allah-u Teala istiyor ki cemaat birleşsin benim elim üzerinde. Ve Allah-u Teala'nın bu iradesine kimse mani olamaz. Onlar görmüyorlar mı? Ki onlar için yalnız iki yol vardır. Ya bana biat ederek cemaate girsinler ve tefrikattan uzak dursunlar yahut kendi nefislerine uyarak pak ağacı söküp atsınlar. Cemaatin birliği yalnız bir tek yolla olabilir. Allah-u Teala kimi halife yaptıysa onun eli üzerinde biat yapılsın. Yoksa her bir insan her kim ona hilafet olursa tefrikeye mucib olacak. Dedi ki sonra ben yazdım. Eğer bütün dünya beni kabul ederse benim hilafetim büyüyemez. Eğer bütün dünya inkar ederse el-yazubillah o zaman yine benim hilafetim değişemez. Nasıl peygamberlik tek başına olursa o peygamber olur. Aynı şekilde halife de tek başına olursa yine halife olur. Onun için Allah-u Teala'nın kararını kabul edene ne mutlu. Allah-u Teala bana verdiği yük çok büyüktür. Eğer o bana yardım etmezse ben hiçbir şey yapamam. Ancak o pak zata inanıyorum. O mutlaka bana yardım edecek. Kısacası birçok şekilde muhalefet edildi. Politik ve dini, içten ve dıştan. Fakat Allah-u Teala bana lütfetti. Ben cemaati daha da ileri götüreyim. İleriye. Esirlere serbestlik verecek. Bir haber vardı gaybi haberde. Allah-u Teala bu gaybi haberi dahi benim vasıtamla tamamladı. İlk olarak şu ki Allah-u Teala benim vasıtamla o kavimlere hidayet verdi. Ki Müslümanlar onlara dikkat etmiyorlardı ve onlar düşük bir durumdaydılar. Esirler gibi hayat yaşıyorlardı. Onlarda tahsil yoktu. Medeniyetleri yüksek değildi. Onların terbiyesi için bir malzeme yoktu. Nasıl Afrika'nın bazı bölgeleri. İnsan onları bir yere atmıştı bir tarafa ve yalnız hizmet için kullanırlardı. Şimdi Batı Afrika'nın bir temsilcisi konuşma yapıyor. O celsada Batı Afrika'nın bir temsilcisi orada konuşma yaptı. Ondan bahsederek dedi ki sizin önünüzde de konuşma yapmıştır. O ülkenin bazı kimseler bilgiseldirler. Fakat işte çok insan vardır ki onlar asla elbise dahi giymiyorlar ve çırılçıplak dolaşıyorlar. Öyle vahşiler arasından Allah-u Teala'nın lütfuyla benim vasıtamla yüz binlerce insan cemaate girdi. Orada Hristiyanlık ilerliyordu. Şimdi dahi üstünlük vardır Hristiyanlığın. Fakat benim talimatıma göre orada bizim muballiklerimiz gittiler. Ve orada binlerce insanı müşriklerden Müslüman yaptılar. Ve binlerce Hristiyanlıktan çekerek Müslüman yaptılar onları. Hristiyanlar o kadar etkilendiler ki eğer İngiltere'de papazların bir encümeni vardır. O çok yetkileri vardır. Ve hükümet için kurulmuştur Hristiyanlığı yaymak için bir komisyon kurdu. Baksın ki araştırsın ki Batı Afrika'da Hristiyanlık niye onun ilerlemesi niye durmuştur. O komisyon encümenine rapor verdi. Orada 12 yerden daha fazla Ahmediye cemaatinden bahsedilmiştir ve dedi ki bu cemaat Hristiyanlığın ilerlemesine mani olmuştur. Batı Afrika'da ve Doğu Afrika'da Habeşi kavimler Müslüman oluyorlar. Aynı şekilde Allah-u Teala o kavimler arasında tebliğ fırsatını vererek bana o esirleri serbest vermek bana nasip etti. Ve onların hayatını daha da yükseltmek bana nasip etti. Sonra esirleri serbestlik vermek bakımından Keşmir dahi bir delildir bu gaybi haberin tamamlandığını. Her kim düşünürse kabul etmekten duramaz. Ki Allah-u Teala benim vasıtamla Keşmirlilere serbestlik verdi ve onların düşmanını yenilgiye uğrattı. Diyor ki bu gaybi haber vardır. Bunun büyük iki önemi vardır. Birincisi şudur ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala haber vermişti. Ben senin adını dünyanın dört bucağına ulaştıracağım. Şimdi yalnız oğul olmakla kendi ismi dünyaya gidemezdi. Öyle bir iş yapmadıkça ki onlarla kendisi bütün dünyada meşhur olsun. Bazı büyük yazarlar olur. Hayatları boyunca yazı yazarlar.
onlar için onların ismi meşhur olur. Ya bazı büyük işler yaparlar, bazı kötü işler yaparlar ve onun için meşhur olurlar. Bazı hırsızların ismi dahi insanlar bilirler isimlerini. Fakat onların iyi yahut kötü şöhreti bütün dünyada olmasın. Belli bir bölgede, belli bir ülkede onlar şöhret bulurlar. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam haber verdiydi. Kendi ismini dünyanın dört bucağına ulaştıracak. O çocuk o şekil yüce olarak yalnız o zaman isimlendirilecek ki şöhreti olağanüstü bir durumda olsun. Biz görüyoruz ki aynen böyle yaşandı. Ben doğduğum zaman bundan 2,5 ay sonra insanlardan biat aldı. Ve böylece Ahmediye cemaatinin temeli atıldı dünyada. Diyor ki ben dünyanın değişik bölgelerinde İslam ve Ahmediyeti yaymak için merkezler kurdum. Şimdi ne zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiği zaman yalnız Hindistan'da ve biraz Afganistan'da cemaat vardı. Diğer hiçbir yerde Ahmediye merkezi yoktu. Fakat Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala Gabi haberde söylediydi. Dünyanın dört bucağına şöhret bulacak. Allah-u Teala bana lütfetti. Değişik ülkelerde Ahmediye merkezlerini kurayım. Ben hilafetimin başında İngiltere, Sri Lanka, Mauritius'ta Ahmediye merkezlerini kurdum. Sonra bu ilerledi ve ilerleme devam etti. İran, Rusya, Irak, Mısır, Şam, Filistin, Lagos, Nijerya'da, Gold Coast yani Gana'da, bugünlerde Gana olarak isimlendiriliyor. Sierra Leone, Doğu Afrika, Avrupa, İngiltere'nin dışında İspanya, İtalya, Çekoslovakya, Macaristan, Polonya, Albanya, Almanya, Amerika'da, Arjantin'de, Çin'de, Japonya'da, Malaya'da, Samotra, Java, Salobya, Kaşgar, bütün bu yerlerde Allah-u Teala'nın lütfuyla merkezler kuruldu. Onlardan bazı muballikler düşmanın elinde esirdirler. Bazı işler yapıyorlar bazıları. Bazı merkezler gelip geçici olarak kapatılmıştır 2. Cihan Savaşı nedeniyle. Kısacası dünyanın hiçbir cemaati yoktur ki bugün cemaati tanımasın. Dünyanın hiçbir kavmi yok ki mahsus hissetmesin ki Ahmedi bir seldir. Onların ülkelerine geliyor. Hükümetler onun etkisini hissediyorlar ve hatta ona baskı yapmaya çalışıyorlar bazı hükümetler ve yalnız o zamandan değil bugünlerde bunlar önümüze çıkıyor. Rusya'da bizim muballi gittiğimiz zaman çok eziyet duyuldu, dövüldü. Dövdüler kendisini ve uzun zaman esir tutuldu ve Allah-u Teala'nın sözü vardı. Bu cemaati yayacak ve benim vasıtamla dünyanın dört bucağına şöhret verecek. Onun için kendi lütfuyla bütün o yerlerde Ahmediye cemaatinin ismini götürdü. Hatta bazı yerlerde büyük cemaatleri kurdu. Gabi haberin değişik kısımları vardır. Büyük bir şanla tamamlandı ve birkaç defa tamamlandı. Değişik yerlerde tamamlandı. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu açtılar, belli ettiler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve İslamiyet'in şanını yükselttiler. Allah-u Teala kendisine rahmet eylesin daima ve bize dahi kendi sorumluluklarımızı eda etmemizi bize nasip etsin. Amin. Namazdan sonra ben bir cenaze gaybi kıldıracağım. Bu cenaze Mevlana Muhammed Siddiq Şahid Gurdaspuri'nin cenazesidir. Muballiktir idi o. Miyan Karamdin'in oğlu idi. 15 Şubat 2015 senesinde 87 yaşında vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Değişik ülkelerde, merkezde, değişik yerlerde 60 seneye kadar cemaate hizmet etmiştir. Kendi hayatı din hizmetinde geçti. Davet ilallah ve hilafette bağlı kaldı. Sağlığı izin verdiği zaman dinine hizmet etti. Belli bir müddet önce felce uğradı ve onun için yataktaydı şimdi. 31 Ekim Lodi Nangal'da doğdu. Ve 1914 senesinde babası Miyan Karamdin 1. Halife Ali üzerinde biat ederek cemaate girdi. Ve Mevlevi Bey ilk okulu bitirdikten sonra 1940 senesinde Kadiyan'a gelerek Madrasa Ahmediye'ye girdi. Sonra oradan
Allah-u Teala'nın lütfuyla ya sırf birincisi yahut ikincisi olurdu. Zeki bir çocuktu. Cami-i Ahmediye'ye girdi. Medrese Ahmediye'den sonra 1944 senesinde Mevlevi Fazıl diplomasını aldı. Sonra Camiatul Mübeşşirin'in murabbilerin kısmına girdi ve 1952 senesinde şahit oldu. Ondan sonra davet ilallah konusunda Rabbatan ilk defa Sierra Leone'a, Batı Afrika'ya gitti. 23 Ekim 1952 senesinde Karachi'den gemi vasıtasıyla yola çıktı. Orada bir ay Londra'da kaldıktan sonra Sierra Leone'a gitti gemi vasıtasıyla yine. Orada 4 sene hizmet ettikten sonra 1956 senesinde Pakistan'a geri döndü. 3 sene değişik görevlerde bulundu merkezde. 1959 senesinde Aralık'ta tekrar Sierra Leone'nin amiri ve missionary in charge olarak gitti. 1962 senesine kadar bu hizmet yaptı. Sonra 1966 senesinde Gana'ya gitti ve orada Ahmediye Mission Training College'nin müdürü olarak görev yaptı. 1968 senesinde 3. defa Sierra gitti ve 72 senesine kadar amir ve missionary in charge görevini yaptı. 31 Temmuz Amerika'ya gitti. 4 sene Amerika'da hizmet etmeyi kendisine nasip etti. Sierra Leone'dayken amir iken o zaman ilk 3. halife oraya gitti. İlk defa ilk tur yaptı. O zaman oradaydı. Pakistan'dan değişik görevlerde bulundu. Çok kibar, gösterişsiz yapan, çaba sarf eden bir insandı. Sade bir insandı. Çok bilgili bir zat. Yazı yazmayı çok sever. Bilgisi ve netice tecrübeler vasıtasıyla yazı yazarak cemaate dahi fayda verirdi gazetelerde. Kendi makaleleri arada bir yayınlandı. 3. halife tur yaptığı zaman, Batı Afrika'ya gittiği zaman bazı muballiklere dedi ki onlar makam-ı naim üzerindedirler. Ve onlardan bir tanesi kendisinin ismini dahi söyledi 3. halife. Rahimahullah. Kendisi Muhterem Halil Ahmet'in kızı Abdülmecid ile evlendi ve uzun zaman kendisiyle yaşadı. Kız 5 erkek 2 kız verdi Allah-u Teala. Hepsi evlat sahibidirler. Bir kızı Maksud Ahmet Kamer Muballik ile evlidir ve bir oğlu Seyyid Halid Bey murabbidir Amerika'da. Seyyid Halid Bey yazıyor, benim babam fedai cemaate hizmet eden kibar, abid ve mütevekkil bir insandı. Ben kendi karakterinin 2 kısmını gördüm. Birincisi ibadeti çok severdi. Allah'ın hakkını vermek ve ikincisi dine hizmet ve hilafete bağlılık. Namaz daima camide kılardı. Son yaşına kadar ayakları kendisini tutmuyordu. Eklem sancılarından dolayı. Fakat ben onu kendisini arabayla götürürdüm camiye. Ben eğer geç kalırsam bana kızardı ki niye geç kaldın? Teheccüd namazına daima kalkardı. Asla ara vermezdi. Yolculuktan gelirse yine de bırakmadı teheccüdü. Ben ağladığını gördüm. Sanki bir tencere kaynarcasına ağlıyordu teheccüd namazında. Kendi evladının namazlarına dahi çok severdi namaz kılsınlar. Eğer kabalık onlara sert davranırsa yalnız namaz yüzünden sert davranırdı. 2010 senesinde yazıyor Muballik Seyyid Halid Amerika'ya görevlendirildi. Babasına hizmet edirdi o zaman. Dedi ki ben özür yazayım halifeye. Dedi ki hayır, sen git hemen. Vakfsın, sen git. Sonra diyor ki hilafeti çok severdi. Hutbelerin imamlarının bütün talimatına bağlı kalırdı ve bize de nasihat ederdi. Mütevekkil bir insandı. Bir defa diyor ki benim abim Amerika'dan geldi ve görüldü ki evde para olmayışı neticesinde bir ihtiyacını gideremedi. Babama dedi ki sen bana niye söylemedin?
oturttu kendisini ve dedi ki eğer ben para isteyecek isem kendi Rabbimden niye istemeyeyim? Senden istemeyeceğim. Sen kendi gücüne göre ne yaparsan yap. Bunun bir oğlu mühendistir Amerika'da. Diyor ki ben Lahor'dan mühendislik diplomasını aldım. Amerikan bir herhangi bir üniversitesine girdim ve vize için müracaat ettim ama zorluk vardı vize almak konusunda. Amerika'da ders başlamak üzereydi. Ben üzülüyordum. Babam Afrika'daydı. Dua için yazdım kendisine. Ben daha Lahor'daydım. Bir gün sabah kalktım. Aklıma geldi ki ben konsolosa gideyim. Amerikan konsolosluğuna. Oraya gittim. Fakat dedi ki sen daha imtihana girmedin. Nasıl buraya geldin? Ben bütün detaylarını anlattım. Sonra dedim ki ders başlamak üzeredir. Dedim ki eğer ben olmasaydım bana yer vermezdi üniversite. Amerika konsolos dedi ki otur. Yarım saat sonra bana vize verdi. Diye ben Rabb'a geldiğim zaman babamın mektubu vardı. 12 gün önce yazıldıydı Afrika'dan. Dedi ki ben Allah'a dua ettim. Allah-u Teala bana haber vermiştir. Sen vize aldın. Allah-u Teala bana bilgi vermiştir. Onun damadı bir mürabbidir. Diyor ki duaya çok inanırdı. Sierra Leone'dan geri geliyordu. Halil Emin Mübeşşer'e verdi. Diyor ki ben ne yapmam lazım? Cemaati nasıl korumayım? Ve siz nasıl korurdun cemaati? Dedi ki bir şey söyledi. Her ne zaman zor durum olsa kapıyı kapatırdım ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dahi aynısını söylemiştir. Ben olurdum ve Allah olurdu. Bu asıl yol budur zorluktan çıkmanın. Mecid Sialkoti Bey dahi yazıyor. Diyor ki murabbilere bazen sert davranırdı. Fakat onları çok severdi aynı anda. Daima kendi masraflarını yolcu olursa da yine kendi cebinden öderdi. Kuru balık yerdi. Cemaate yük olmazdı. Hamnif Kamer murabbidir. Diyor ki Sierra Leone'a gittiğim zaman ben araştırıyordum. Eski müballiklerin durumlarını öğrenmeye çalışıyordum. Orada Afrikalı bir müballik vardı. Ahmedi bir kardeş. Salman Matsare. Onunla görüşürdüm. O bana dedi ki Mevlevi konusunda ona sordum. Dedi ki o bir melek idi. Bizim Doğu Afrika'daki bu kardeşin yorumu pek doğrudur. Ve birçok sıfatlar meleğe benziyordu onun. Hakikaten vakıf-ı zindigiler Allah-u Teala ile vakıf-ı zindigi cemaate daima nasip etsin. Hayatlarını vakfedenler. Çok mütevekkil ve Allah-u Teala'nın rızasına razı olan bir insanda Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve kendi sevgili kullar arasında tutsun ve çocuklarına dahi aynı vefa versin. Daima cemaate ve hilafete bağlı kalsınlar. Özellikle damadı ve vakfe zindagi murabbi oğlu babaları gibi daima vakıfı aynı şekilde vefalı bir şekilde onları hayat geçirmeleri nasip etsin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله